isebe lethu lezezindlu lithatha i-application nalapho sizakwazi into yokubana sikubafunele indawo zokuhlala ezokubana zezosigcina okanye ezithutyana. Baqalile nephulo lokwakha abanye abahlali kwindawo yogobityholo imzamo omhle eMonti emva kokutshatyalaliswa kwamakhaya abo ngumlilo wamatyotyombe. This motion was frivolous. It had very little basis to it, and also it was a personal attack. Iliwe kwakhona kwisikhundla sikadolophu kumasipala waseKuruleni uTanya Kempelo bekhutshwe kwesi sikhundla kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Lesikhathi sibuya from DRC amajita bobona ukuthi baphansi, so after maybe 2 days bonke abantu babuya baba right, so ngicabanga ukuthi mentally sesiready kahle kahle. iRoyal AM ijongene nomnqantsa kumdlalo wayo neqela laseDemocratic Republic of Congo iTP Mazembe noza kubanjelwa eMoses Mabhida eThekwini ngomso. Botani Mzontsundu kwindawo ngeendaweni kuzo sithi yamkelana uvimba wethu ngokuhlwanje. Sele beqalile nephulo lokwakha abanye abahlali kwindawo yogobityholo imzamo omhle eMonti eMpuma Koloni emva kokuba umlilo utshabalalise amatyotyombe abo ngecawa. Ngamatyotyombe angaphaya kwama-50 aye atshatyalaliswa ngulo mlilo, kodwa abo bahlelwe lelishwangushe baphume bengenawo nomkrwelo ukanti usaphandwa unobangela walo mlilo. Umlilo utshabalalise yonke into. Abahlali bavuyela ukusindisa ubomi babo. Ngoku ubomi kufuneka buqhubekile. Kwaye babanga ngelitha esi siganeko ayisisokuqala ukwenzeka. Ke siba uhamba umlilo sibona uba uyasidefeata mana side sikwazi ukuwohlula. Sakhuphe ezompahla sikwazi le uzikhupha kodwa most yeempahla zethu zitshile. Kusenjalo abanye babo basiwe kwiholo lasekuhlaleni njengesisombululo sethutyana. Sidima sethu sedakhi silantonye dakhe ba ngabantwana ngapha ngootata ngapha endaweni eyi-1 yayibo kuyabanda apha ko anaveli moseliholo mosikwalona kuyabanda apha. Imibutho yesisa nayo ifaka isandla. Nomasipala ombaxa eBuffalo City naye uzokuqala inkqubo yokuncedisana nabahlali. Isebe lethu lezezindlu lithatha i-application nalapho sizakwazi into yokubana sikubafunele indawo zokuhlala ezokubana zezosigcina okanye ezithutyana, kuba kaloku umcimbi wezindlu ngumcimbi esiwunikelwe nguNdlunkulu. Sikuloo nto ke ngoku nalapho sizama khona ubafunela indawo yokuhlala. Siyathemba ke into yobana loo nkqubo izawukhawuleza. Uluntu lulumkiswe ngobungozi bomlilo kwindawo ezingamatyotyombe. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC ezamomhle eMonti. Lutyhola isibhedlele ngokungabi nankathalo usapho lwesigulane kwisibhedlele sasezebediela eLimpopo esweleke emva kokuwa kwesilingi yaso. Usapho lukaJonas Litshebelele wakwaMarhatli luthi wafumana umonzakalo emva kokuwelwa isilingi kwinyanga ephelileyo. Isebe lezempilo eLimpopo linqinile kuba senzeka isiganeko esibandakanya ukuwa kwesilingi, kodwa umfi nezinye izigulane zange onzakale ngethuba kusiwa isilingi kwigumba wayekulo. Usapho lukaLitshebelele luthi impilo yakhe yophuka ngamandla emva kokuwelwa isilingi ngethuba elele ngandletyananye kwisibhedlele sasezebediela kwinyanga ephelileyo. Usapho lwakhe lukwathi umfi owayehlutshwa yi-asma wayekwimeko encimisayo noko phambi kokuba lufumane umnxeba obika ukuwelwa kwakhe nesinye isigulane isilingi. Isibhedlele saMarhatli bamfowunile. Ngamafutshane uthi umntakwethu wawelwa isilingi apho ndaxelelwa loo nto ecaba yawa. Olu sapho liyangqina ukuba eneneni isibhedlele salwazisa ukuba uLitshebelele akafumananga menzakalo. Isebe lezempilo eLimpopo liyavuma ukuba ngenene yabakho imposiso ngethuba kulungiswa isibhedlele yakhokhelela ekuweni kwesilingi, kodwa liyaphika ukuba kwabakho abalimalayo kweso siganeko. There were no signs of injuries after the ceiling collapsed. Our doctors further took the matters on themselves on a precautionary note to manage to take the patients that were in that cubicle for further assessments.
Isikalo sosapho sesokuba khange kubekho qhagamshelwano ngqo phakathi kwalo isibhedlele nesebe lezempilo kwaye olusapho luxhalabile ngokuba lungazange luyifumane ingxelo yoqhaqho mzimba ngonobangela wokutshaba kwalowo lumthandayo. Angaphezu komyinge wama-80 ekhulu namasebe ANC asele ebambe inhlanganiso zokulungiselela inkomfa yonyulo yama-55 ezakubanjwa ngoDisemba. Umbutho amanini ANC umlahlise ugqirha Nkosazana Dlamini-Zuma phakamisa umongameli Cyril Ramaphosa ngelixa umbutho wolutsha ubeke amathemba awo kugqirha Zweli Mkhize. Amaqala ombutho we-ANC agqibe kwelokulandela ikholo lokuba umongameli osezintanjeni anikwe ithuba lesibini. In December comrades sinethuba lokuyokhetha ubuholi obusha. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa wahlangana nembila ithutha enqungqutheleni yobuholi besifundazwe saKwaZulu-Natal nokuyisizinda esisekela udokotela uZweli Mkhize. Amagatsha e-ANC asekulungele manje ukubamba inqungquthela yeqembu likazwelonke. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa usekela yifunda eziyishagalombili, uphiko lentsha kanye nobangade bebona bomzabalazo. Isifundazwe esikhulukazi kwaZulu-Natal kanye nophiko lentsha lisekela udokotela uMkhize. We have nominated Dr. Zweli Lawrence Mkhize for president. We nominated Comrade Paul Mashatile to be the deputy president. Uhlalo kazwelonke we-ANC uGwede Mantashe uthi kunabaholi beqembu okungamele bekhethwe kodwa bakhethwa ngoba besekela umholi othandwa ngamagatsha eqembu. We must desist from this issue of looking at a faction leader and give a faction leader fellow travelers. Wasabambile njengonobhala jikelele we-ANC uPaul Mashatile uthi sebeme ngomumo ukubamba inqungquthela yangozibandlela. By Monday this week we were sitting above 80% of branches that have now gone through successfully. I think, if I'm correct, about 82%. We will count then what happened until last night. Hopingly, we might even get to 86-88%. Amagatsha e-ANC ngozibandlela azoba nethuba lokukhetha ubuholi obusha beqembu ukuzama ukuthi i-ANC iqhubeke nokuhola eNingizimu Afrika ngo-2024. Ngingusamkele Maseko ngibekela izindaba ze-SABC eGoli. Unyuliwe kwakhona kwisikhundla sikasodolophu kumasipala waseKuruleni uTanya Campbell kwinhlanganiso yebhunga eGermiston okukuze emva kokuguzulwa kwakhe kwesisikhundla kwivoti yokungamthembi nephakanyiswe ngumbutho we-ANC kweziveki ezimbini ezidlulileyo. Isixeko saseKuruleni sinosodolophu omtsha emva kweveki ezimbini zokungabikho kwesikhokhelo kulomasipala. uTanya Campbell ubuyile kwesisikhundla emva kuba i-EFF ivote nohulumende wobambiswano nokhokhelo liqela le-DA kulomasipala. uCampbell uthembise ngokubamba intlanganiso neqela le-EFF kungekudala. Maybe I was a bit cheeky to say I will see you again, but I did have an inclination because this motion was frivolous. It had very little basis to it, and also it was a personal attack and it was a personal interest from the ANC. Kodwa i-ANC levoti ibinyanzelekile ukuveza kusilela kwe-DA kwimiba yokuziswa kwenkonzo ezingundoqo eluntwini kulomasipala. We lost with our pride and dignity intact because what we cannot allow is to be dictated to by anybody for any reason and is to be treated as if we're not a very serious party. The ANC is a very big organization. Masina uthi ngenzeka iphinde ibanjwe enye ivoti kuyekudala yokungamthembi usodolophu lomasipala. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi ilizwekazi le-Afrika lelona lithwaxwa kakhulu ziziphumo zoguquguquko lwemozulu memelele ukuba kuthathwa amanyathelo amandla ekufumaneni izisombululo zoku. Mongameli bethetha kwinkomfa yokuguquguquka kwemozulu eSharm el-Sheikh. Umongameli waseRwanda uthi ilizwekazi lase-Afrika kufuneka linike ingqwalasela kumandla amatsha okanye i-renewable energy ngokwamakhumsha.
Le yindibano yenkokheli zehlabathi nalapho kuzokuxoxwa ngezigqibo ezathathwa eScotland kulonyaka uphelileyo. Nangona kunjalo, isifo seCovid-19 kunye nemfazwe egquba kwilizwe laseUkraine sichaphazele uqoqosho lwehlabathi, nto leyo ekhokhelele ukuba amanye amazwe angakwazi ukuzalisekisa izithembiso zawo zokunciphisa iziphene ezikhokhelela kuguquguquko lwemozulu. We can no longer afford any further delays in mitigating the effect of climate change. African countries are losing between 3 to 5% of their GDP due to the effects of climate change. Umongameli ukwamemelele amazwe afumileyo ukuba azalisekise izithembiso zawo. Amazwekazi asemantla athembisa amazwekazi asemazantsi ukuwancedisa ukwenza utshintsho kwezamandla. Abasebenzi bakarhulumente ngaphantsi kwe-PSA baza kumisa ngxe iinkonzo ngoLwesine. Kulindeleke ukuba abasebenzi abasuka kumaphondo oluthoba bangungelane ePitoli kumngcelelo yakwi-ofisi yeSebe lezezimali nalapho baza kuthi banikezele ngoxwebhu lwezinyanzeliso. Amalungu emanyano e-PSA bebambe uqhankqalazo ngexesha lesidlo sasemini kwiSebe lemisebenzi nolawulo ePitoli namhlanje ukutshayelela uqhankqalazo lwangoLwesine. Sekuqenqeleke iveki yabasebenzi beqhankqalaza ngexesha lesidlo sasemini ngaphambi kwe-ofisi yemisebenzi karhulumente nolawulo ePitoli. Barogrisa ngokumisa ngxi iinkonzo zikarhulumente. Any magistrate court will find no justice employee because they will be joining this march. Enough is enough. The PSA has taken a stance that we cannot tolerate public servants without salary increase for a period of 3 years. I-PSA yanamalungu angaphezu kwe-230,000 ityhola urhulumente ngokusingela phantsi ingxoxo amilisele uchatha we-3% kwimivuzo yabasebenzi kungavunyelwananga. The conduct of this employer will not be tolerated any longer, and we trust that the employer will get the message today and they will call us back to the table with a better offer as we demanded. Aba basebenzi badikwe yokosa bathi baxolele ukumila ingca emqolo kutye amahashe kube kanye xa bemisa ngxi iinkonzo ngoLwesine. Employer heed our call, because if you don't, you cannot take this country anywhere without employees. It is really an insult, and we hope that on Thursday we'll leave a mark. Into zimingo nonina kuqhankqalazo lwangoLwesine iza kuba lolokuqala ukususela ngo-2010. Omnye wamaxhoba omdlwenguli owayebuya equqelela uNkosinathi phakathi uthi usenamaphupha amabi emva kweminyaka wahlaselwa. Wayeneminyaka 14 ngelixa wahlaselwa ngo-2016. Lo wasetyhini uthethe nelijelo emva kokuwiswa kwesigwebo kwinkundla yasePalmridge namhlanje. Sikulumkise ke mbukeli ukuba le ngxelo iqulathe iinkcukacha ezingaphazamisa abo babuthathaka. Looking in the camera. Phakathi kweminyaka ka-2012 no-2021 uphakathi wathi qhusa ezenzela unothanda kwingingqi yasekuruleni. Ebejamelene nezityholo eziyi-148 neziquka ukudlwengula, ukuxhwila kwanezinye ezihlasimlisa umzimba. Eli lelinye lamaxhoba kaNkosinathi phakathi. Wamkrwitsha waze wambethela oogqirha nezicaka. He took me to a railway without me knowing that place, so that's when he raped me. I actually want to see every girl that has been a victim of him finally being at ease and feeling like they have total control over their lives and that they can move around anywhere without even feeling like there's someone following them. Elona xhoba likaphakathi elincinci lalineminyaka 9. Amaxhoba akhe wayewaloba ngelixa esiya okanye ebuya esikolweni. Amanye wawadlwengulela kwisakhiwo setyalike. The court is satisfied that the accused has pleaded guilty freely and voluntarily. Mr. Phakathi, you have been found guilty by this court on the counts that has been read out. Uphakathi ufunyenwe enento yokwenza nezi ziganeko ngenxa yencindi yofuzo.
Amaxhoba akhe amaninzi ibizindwazanana ezisaze ngobuso elizweni. Ngamanye amaxesha ebezenza umuntu olungisa umbane ukuze akwazi ukungena emakhayeni amaxhoba. Igunya abantu lotshutshiso lisamkele esi sigwebo. As the state will be asking the court to impose a sentence that will send a strong message that such crimes will not be tolerated but will be prosecuted. Inkundla iyakuphinda ihlale ngomhla wesi-8 kuDisemba. Ukunqongophala kwenkxaso-mali kusengumngeni omkhulu koosomashishini abasakhasayo kweminye imimandla yasemaphandleni eMpuma Koloni. Amagatyana 4 aselusikisiki avelisa amalahle okupheka esebenzisa umthi owaziwa ngelomga. Unqondongqondo wale mveliso ngubabini Ndleleni owafundela ukuveliswa kwamalahle eMozambique wabuyela ekhaya waseka ishishini lakhe. Eli lahle liveliswa nzulu kwiintaba zaselusikisiki. Le yihambo yemizuzu engama-40 ukufikelela kwindawo ekusetyenzwa kuyo. So njengoba sisebenzisa olwakhuni, lukhuni esiye silukhe apha kwehlathi lethu, silusondeze kule ndawo sisebenza kuyo, sibe sesilunqunqa siliprocessa ngale ndlela efanele siliprocesse ngalo, sizolupheka libe lilahle. Aba bavelisi bamalahle baceba ukulikhulisa eli shishini. Kukhona iColgate ngokwama into zamazinyo ezifakwa amalahle kwezi ingredient, kukhona isephu ezifakwa amalahle ezi ingredient, which is ininzi into esingangena kuyo amalahleni ngaphandle wasebenzela upheka. Asinawo umshini lona befanele ngokuna iya kuyo process ukuze ibe lilahle, elilahle lesi square elibizwa ngoba i-brace cat. Ngoko siyayiqoqa siyayibeka just for in case sizokwazi balaba noba kunini siyisebenzisa. Ukungabi nazixhobo zokuzikhusela ngomnye wemicelimngeni ojongene naba bavelisi. Umcimbi wesibini ke ophinde ube lucelomngeni ngumcimbi we-access to markets. Iimveliso ezo zabo bazisaphi na xa sele bezivelisile. Iye ibe lucelomngeni olo. Dungulwandile Mbulali, elusikisiki. Urhulumente waseMntla-Ntshona uchithe imali engange-780,000 rand ukuthenga inqwelo zeedonki njengenxalenye yezothutho kubantu beelali zaseDibono naseManawana ngaphandle kwedolophu yaseMahikeng. Ziyabethana izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp. Indlela nje yotyiwa kwemali le ifana nqwana le yothengwa kwezithuthuthu e-Eastern Cape. Kusithiwa kuncediswana nabantu abahlala ezilalini. Ndiyamncoma kakhulu urhulumente, intle kakhulu lento ayenzileyo. Okokuqala ezidonki zizawunceda xa kufumaniseka uba imoto izise umzimba ayikwazi yofikelela phezulu. Kuyadumaza kakhulu kwenziwa uhulumeni waseNtla-Ntshona ukuthi ngempela angamosha imali ekutheni athenge iy'nqola ezodoswa izimbongolo engabokhela abantu emigwaqo ukuze kuhambe iy'thuthi eziphilile, iy'thuthi ezisemthethweni ezijwayelekile ey'gijelwa ngabantu. Ngoba bengekakwazi ukuthatha yona le mali athenge iy'moto, alungise imigaqo, alungise ingqalasizinda ukwenzela ukuthi ezokwazi ukuthatha abantu ngendlela ehlelekile. Into engeloncedo ke apha eSouth Africa yiyona ke izalulu. Kwakuthengwe izikuta ngapha. Andayazi bazaphelela phi lonto ezikude. Yebo, ukusiza abantu ngeenqola kuyinto enhle kakhulu. Kuzokwenza ukuthi impilo yabo ibe ngcono kunalokho beyikona besebenzisa lezi nqola. Kodwa uma ukuthi zibize ngendlela eshayisa ngamakhala, aliphenywe uma kunenkohlakalo baboshwa. Kwezemidlalo, iRoyal AM ijongene nobunzima kumdlalo wayo neqela laseDemocratic Republic of Congo iTP Mazembe noza kubanjelwa eMoses Mabhida eThekwini ngomso. Kuyanyanzeleka ukuba iRoyal AM ibethe iTP Mazembe ukuba ifuna ukuzifumanela indawo kumjikelo olandelayo weCAF Confederation Cup. Iqeqesha kanzima iRoyal AM eMabhida njengoba ilungiselela umdlalo wayo wangoLwesithathu. Badlala ukuqala ngqa kulomqhudelwano kulesizini ngemuva kokwenza kahle ngesizini edlule kwi-DStv Premiership. Sebenqobe kwimbabane Highlanders yaseSwatini nakwi-zesiXhosa United yaseZambia. Base behlule emlenzeni oqala iTP Mazembe yaseDRC. Baxela leli qembu ngempatho yabo eyimbi ezweni layo beze behlulwa
We did have the problem on the other side, but yeah, it's one of those. But we are ready. We won't do that when they come this side. We will only treat them well, and then we play the game. Hey, kona kudlala indima enkulu ngoba lesikhathi sibuya from eDRC amajita bobona ukuthi baphansi. So after maybe 2 days bonke abantu babuya baba right. So ngicabanga ukuthi mentally sesiready kahle kahle. Osokhaya bathi bayimisela ukuguqisa phansi iTP Mazembe njengoba ikhempu yabo inomuzwa wokunqoba. Lo mdlalo ithwihla ithwahla ebhekene neTP Mazembe ehliselwe kulesigaba isuka kwiCAF Champions League uzoba senkundleni Moses Mabhida ligamenxe lesikhombisa ngolwesithathu ebusuku. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Awethu masixha kulondawo dekubelixesha elizayo kamnandi.